Oi, meus amores. No vídeo de hoje eu vou gravar me arrumando para a fogueira de São Pedro aqui em casa, com a família, só nós aqui mesmo. Esse é o meu look, que tal? E aqui eu tô arrumando meu cabelo, finalizando com tesourinha. Passei um bom tempo aí finalizando, viu? Aqui eu já terminei de finalizar, só tô dando umas amassadinhas pra firmar mais um pouco o cacho. Tô mostrando a baguncinha ali atrás. Assim, agora eu vou fazer a make. Eu fiz primeiro um olho e depois pra poder gravar, né? Pra ver se dava certo e tal. Gente, eu demorei muito, mas muito mesmo pra poder fazer isso. E tipo, eu acho que eu passei mais de 2 horas só me arrumando. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a E olha o lookinho da gata. Amei esse vestido, sério, gente. Só não gostei muito porque ele fica subindo, mas enfim. Coloquei um shortinho por baixo e ele parou de subir. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts, Nessa hora eu fui comer um cozazinho, né? Porque só faltou eu, porque eu demorei muito pra me arrumar, então só faltava eu jantar. stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness to my O pessoal best, tava man, todo I'll aqui take fora, esse avô, meu tio, enfim, ali não dá pra ver muito porque tá no escuro. Quer dizer, tá escuro o modo celular, mas enfim. Fogueira ali. E depois fui comer um arrozinho com caldo de macaxeira. Sério, tá muito gostoso. Uma novelinha, né? Só assistindo. Ah, tá tudo escuro. Diga oi. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm not. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job.